Omurembe oba kogoturwaniwa asomo yegagweberero byokomenya omong'ina Jemima Makogi chingakio yokabira omujumbe West Mugirango Mosque Vincent Kimusi agani kobetereria kwegulibaga gukwanira homosangirikano koreng'anania mate ya nyagusira gwetera omugwakiri Danson Umali nigo batebuna siasa tichiri wanchurwa asa matangayo asensema yomo bungo West Mugirango Mosque Stephen Mugaka ni gaira chingakio echo na kobasegeta baiboli gosomia abana mauri kitufatika digisemba na roboturwa senchira yobwekirano nase omuyega bwebirero byokomwenia omong'ina Jemima Bosibori Mokogi omuyega obagugwikiranwa na barai aho korwase county yiga ya Nyamira aiga eyamate ya nyagusira wetero muwakiri Danson Umali nigo bate babuna ukwania kwabo bune family no gutanjira siasa chenekiwe asa matanga ya iga. The governor would have been invited by his protocols. Mama gave her own protocols on how to deal with this issue. Let me have the pleasure of inviting the area sitting MCA. No politics. The member of parliament, Yonyiwete, Igore Mwabo, Igore family Gosoro Mochumbe. No politics here. Inganonya yokubika kirario okwania kwabo buna efamily nigo oyokabiro mubunge o West Mugirango Mosque Vincent Kimusi arurekana kubetereria erio aegweribaga egento getacha kunyarikana na endake egento keirera okoreta chibura buru. She was a great woman indeed. Nigo chimochiane tukieme Nyagusira omong'ina Jemima Bosibori Mokogi oyobo igore ng'ina moko omubunge o West Mugirango Mosque Stephen Mugaka nigo omubunge oyo iga aira ching'aki chiae na komorera buna omonto obegete chisemi chia abana baye bosio egento kiaretete oborabu asenga yaye na boigo asa abasegetera abaibori bonsi kogenderera gosomia abana. Na mimi nataka kushukuru mama yangu Jemima posthumously for the great mother, the great professional woman she was. Message ninatuma kutoka hii familia yetu, mlioangalia na dunia yote inaona. Majority of my sister's mama's children were daughters. Na ndio sababu my father James Mokogi and Jemima invested in their daughters. Ase ensemo yende nigo oyokorigie kirogo kyoburayo banene bwense Mosque David Maraga ensemo yaye nigaira ching'aki echo na kugikeria ebikorwa byokoreta chiburaburu ase emisangirikano ya gisiasa anene amang'ana abagakweneke wa chinsemo chia Kiumbu imeye kaunti ya Kisii. I follow instructions, Bwana Umali. But please allow me to say just one thing. What happened in Kiumbu is gaining currency in the country. Yale ambao wanasiasa wanaleta na mambo ingine, watu wanapigwa mawe, watu wanafanya nini, vijana wanachukuliwa kama goons. I want to warn Wakenya wote mkemee hilo jambo kabisa. Kubotekana no guturubaniwa kwa murembe ase chinseme chia Kiumbu imeye kaunti eyo ya Kisii nigo aba MCA bebunge ya Nyamira abarobo besokire na kugikeria eng'ane eyo na nigo baboririe onde bwensi okuroberia ebikorwa bingabune biga imbuya gutwara amasikani gento kirikia bete Kiumbu asa abantu baminto tokoriyo burayi bwense nantu jake kumonyokanisa bono ntabikito okoro kino na abana babaitu tukuna kuranga ngosamba bari chisukuru ekaro intu abaibuli nanda barayi egotokonga nintu tukubanga abantu nebibago namagena baita abantu baito abantu abagoitwa nabantu bari mungano matiangi usia tukunotena matiangi nandi tukasene kumnyokia abantu bako bone go ngitokoroki isi etuna tuteto morembobe gere bintu bitu tukunya gukora mbisareka ebintu twakorire bikembisariwa twarorire ebitendo byajagire ko mbali no ena asa matanga no ne kanisa no ene emikutano mbali abantu bagocha abana siasa bagocha babangeta bamura babangeta abantu namagena ntori chikori chikura sande mura abantu baracha bagweta para mosa ko baita intunga kitoko karatu chikori chikura sande
Kingo ripotera Getembe koraiga somo chomanene o Nyamira oyo gotoka emeye wodi ya township ebunge ya West Mugirango Jeff Atigad Gesemba.